Үтүө күнүнэн! Ил Дархан ыйааҕынан алтынньы 20 күнүттэн култуура тэрилтэлэригэр QR-кодунан эрэ киирии көҥүллэнэр. Култуура эбийиэктэригэр, ол эбэтэр түмэлгэ, киинэ театрдарыгар, кулууптарга коронавирустан быһыыны ылбыт уонна ыалдьан үтүөрбүт эрэ дьон сылдьыахтара. Республикаҕа эпидемиологическай быһыы-майгы уустугурбутунан Ил Дархан уурааҕынан бары культура тэрилтэлэригэр QR-кодунан киирии саҕаланна. Хас биирдии киһи манна бэйэтэ санаалаах, ыйытыылаах. QR-коду туттарга быһаарыылар, хантан ылабыт, ханна киирэргэ туттабыт? Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ көрүҥ. Саха Республикатын культура уонна духовнай сайдыы министрин бастакы солбуйааччыта Владислав Левочкин күн бэҕэһээ Талбан биэриигэ эппитин курдук, сокуоннай сааһын ситэ илик уонна оскуола оҕолоруттан QR-код ирдэммэт. Бастатан туран, олохтоох дьаһалта, аҕа баһылыкпыт Григорий Дмитриевич бу туһунан тус санаатын истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо бүгүҥҥэттэн ылата бу ковид ыарыы нэһилиэкпитигэр элбии турарынан сибээстээн кулууп тэрээһиннэрэ барыта QR-кодунан ыытыллыахтара, ол эбэтэр QR-коду көрдөрөн баран биирдэ киирэҕит. Онтон саҥа ирдэбил киириитигэр нэһилиэкпит олохтоохторо хайдах сыһыаннаһалларый, дьон санаатын истиэҕиҥ. Дьэрэ, билигин биһиги Харитина Ленскиевна санаатын истиэхпит. Харитина Ленскиевна, дорооболорун. Дорообо. Бу билигин Ил Дархан уурааҕынан культура бары тэрилтэлэригэр, ити киин куораттарга, общепиттарга QR-кодунан киллэрэр буоллулар. Манна бу бу туһунан эн бэйэҥ санааҥ, туох дии саныыгыный? Онтон элбэх киһи мунньуса мунньуһуннаҕына эмиэ ыарыы тарҕана диэн онто итинник гыналлар ини. Отта конечно куһаҕан. Мин санаабар кулуупка кэлбэтэхпит олох ыраатта. Ону кулуупка сылдьыахпытын баҕарабыт, тугу эрэ көрүөхпүтүн баҕарабыт, биллэн турар. Сөп. Онтон иккис ыйытыым. Коронавирус утары быһыыны бэйэҥ тус бэйэҥ ылбытыҥ дуо? Ылын. Ылбытым. Оҕонньорум эмиэ ылбыта. Сөп. Уонна үһүс ыйытыы. Маннык дьаһаныы бу ыарыы аччыа кыратык тохтуо дии саныыгыт дуо? Ой, туох билиэй тугу. Онтон тохтоотор үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа дии. Хайдах даҕаны тохтоотоҕуна сатанара буолуо, тугу эрэ иһин ылыналлар ини. Ити коронавируска утары туох ылбыппытын сорохтор онтон эмиэ утараллар, сорохтор эмиэ ылыҥ дии-дии туохтууллар ону. Бэйэһэ эмиэ туох фото буолбута дии Саха сиригэр ким талбан ыыппыта. Тону эмиэ туохтууллар ылыахтааххын дииллэр дии имбиир прививканы. Сөп, санааҕын иһиттибит, махтал, доруобай буол. Екатерина Николаевна, дорообо. Дорообо. Ил Дархаммыт ыйааҕынан бу алтынньы ый 20 күнүттэн туох баар култуура тэрилтэлэригэр QR-кодунан эрэ киирии көҥүллэнэр диэн буолла. Бу туһунан эн бэйэн тус санааҕынан баһаалыста үллэстиэн дуо? Оттон ол биир өттүнэн сөбө буолуо ыарыы намтыырыгар, иккис өттүнэн буола бэйэм да буккуллан баран сылдьабын. Бэйэм прививка быһыыны ыларын ылбытым. Гынан баран ити ситимҥэ араастаан этэллэр дии. Ол быһыы холобура олох наадата суох диэн киһиэхэ холобура дьайыыта куһаҕан дьайыыта элбэх диэн от биэрэтэллэр биир өттүнэн буоллаҕына олох быһыыта суох буоллаххына ыарыы ыараханнык киирэр холобура дьоҥҥо эҥин түргэнник сыстаҕын эҥин диэн ону ити итиннэ мин буккуллабын хайата сөбүгэр хайата сыыһатыгар буккуллабын гынаман бэйэм быһыы ылбытым. Оччо бу QR-коду ылыныы быһаарыныы сөп дии саныыгын уонна төһө туһалаах буолуо диэн? Бириэмэ көрдөрүө ыарыыбыт буоллаҕына күн тура-тура үксээн иһэр курдук дии. Биир өттүнэн киһи да куттанар. Сөп, хоруйун иһин улахан махтал. Биһиги салгыы барабыт. Дьэ, биһи Дарья Николаевнаны көрүстүбүт. Дарья Николаевна бастатан туран дорооболорун. Дорообо. Аха. Бу Ил Дархан урааҕынан алтынньы хүрбэ чыыһылатыттан киллэрдилэр QR-кодунан киириини. Бу маннык олоххо киирбитин туох дии саныыгытый? Оо, тугун билиэхпитий. Ата үчүгэй буолуо, токоттон эмиэ хааччах курдук буолар буолар иһин биир. Хааччахтааһын курдук. Хааччахтааһын курдук. Көҥүл суох. Ата дьиҥинэ онтон уһук олоххо та ирдэбил наһаа элбэх. Өссө биир ирдэбил көһүннэҕэ. Именно оннуктаах була киирэҕин, ону хитиспэтэх була киирбэккин иҥин диye курдук. Онтон тус бэйэҥ бу коронавирустан утары быһыыны ылбытыҥ? Ылан. Хайдах бу быһыы бэйэм доруобуйабар туһалаах дии саныыгын дуо? Оттон туһалаах сиэннэр, чинчиэннэр биэрдилэрини киһини өлөрөрү биэрбэтэхтэрэ буолуо. Бытта дии, оннук эмиэ даҕаны. Уонна бу маннык дьаһаныы, бу QR кодунан ки бу киллэртээһин, бу маннык туохха бу коронавирус ыарыы тарҕаныытын аччатыа дии саныыгыт дуо? Аччатыан сөп. Онтон ол гынан баран оттон бэрээдэктээх иһин дьон то театрга ханна эрэ кафеларга, баардарга сылдьалларыгар оттон биллэн турар Оттон тутуһахтара бэрээдэктээх киһи, оттон бэрээдэгэ суох киһи тутус тутуһуоҕа дии саныыбын. Сөп, эппиэтиҥ иһин махтал, доруобуйаны баҕарабыт. Диана Вячеславовна үтүө күнүнэн. Ил Дархан ыйааҕынан алтынньы 20 күнүттэн култуура тэрилтэлэригэр QR кодунан эрэ киирии көҥүллэнэр диэн буолла. Бу туһунан эн бэйэн санааҕын баһаалыста биһини кытта үллэстиэн дуо? То пиар-код ыарыыны тохтоппот Кулууптар өссө үлэлээбэккэ олороллор. Ким да кэлбэт, барбат. Бары дьиэҕитигэр олорун. Бу QR-код буоллаҕына быһыыны ылбыт эбэтэр ыарыыны аһардыммыт дьоҥҥо эрэ баар. Онтон атыттарга суох буолла кинилэр сылдьыбаттар. көҥүллэммэт. Ити улаат эмиэ хааччахтааһын диэн. Хааччахтааһын диэн буолар, уонна прививкабыт оччоҕуна для чего диэн буолар. Прививка ылбыт киһи то барытыгар сылдьыахтаах буолла. Аха. Вот именно бу быһыыны ылбыт, прививканы ылбыт киһи туохха барытыгар сылдьара көҥүллэнэр. Аха. Ылбатах эрэ бу. Зачем? Пиар-код лишний. Надо того. Надо того тяну. Ага. Ол ата бу QR-коду тулханы надо того диэн бэйэн тустанан да? Аха, мин санаам оннук пиар-код надо того. Пиари сиргиналлар быһылаах. Эн бэйэн быһыыны ылбытын прививканы. Ылан буллаттын. Ылбатаххын үлэҕэр үлэлээбэххин диэбиттэрэ улиын ылаам диэн. Аха. Сөп. Аһаҕас эппиэтин иһин улахан махтал. Доруобай буол. Эһиги эмиэ доруобай буол. Эһиги Анна Романовнаны көрүстүбүт. Анна Романовна бастатын туран дорооболорун. Дороба. QR-код туһунан дьонтон санааларын истэммит, ыламмыт интервью устаһыдьабыт. Бу QR-код бу олоххо киирбитин туох дии саныгыный? Ой, олох туох кытаанах вопрос диэххэ сөп Олох хайдах даҕаны ити вопроска киһи кыайан өйбөр киирбэтэ чэ хайдах гынар ордук буолара буолуой диэн. Онтон тус бэйэҥ бу коронавирус утары, утары вакцина ылбытыҥ? Ылбытым. Ылан уже сыл аҥаара ааста. То үчүгэй диибин вакцина үчүгэй быһалаах дьоҥҥо уопсайынан. Вакцината суохтар ордук ыалдьаллар быһалаах. А так бэйэм санаабар вакциналаах дьон ордук. Ордук. Аха, чэпчэкитик гына аһардаллар. Бу маннык указ таххыбыта маннык дьаһаны бу ыарыыны аччатыа тохтотуо дии саныыгын дуо? Оо, билбэппин дьэ оннук наһаа кыччаппата аччаппата буолуо иһин бир дьон сылдьалларына сылдьаллар наһаа барытын ылан хабаа испэт буоллахтара дии иһин бир тохтообото буолуо дии саныыбын. Сөп, эппиэтиҥ иһин махтал. Здорово, Лорен. Здорово. Маасса температуратын мэлэдиэххэ. Үчүгэй. Хатабыт. QR код кут бар ду? Бар. Көрдөрүөххэ пожалуйста. Дьэрэ ити курдук Эркээйи культура киинигэр буолар тэрээһиҥҥэ кэлэр ыалдьыттарга суу маннык үлэһит QR кодунан хас биирдии кэлбит киһини бэрэбиэккэлиир. Манна тахсан кэллэ бу биһиги ыалдьыппыт Варвара Юрьевна аатын-суолун, аҕатын аатын бастакы буквалара, пааспарын сорох дааннайдара уонна төрөөбүт дьыла күнэ. Бу маннык кытары биһиги тэҥҥэ бэрэбиэккэлиибит кини пааспара эбэтэр массыынаны ыытар туоһулуур удостоверениелаах буолуохтаах. Бу удостоверениетын кытары кини QR-кодун кытары буолар тэрээһиҥҥэ хото сылдьар. Бу тахсыбыт уураах хас биирдиибит доруобуйатын харыстыыр туһугар туһуламмыт дьаһал буолар. Бииргэ үлэлиир коллегаларбыт, чугас аймах дьоннорбут, тулалыыр эйгэбит чөл буоларын туһугар QR-код ирдэнэр вакцина туруоруллар диэн өйдүөх тустаахпыт.